moi, Paris, c'est l'enfer de la France. Notre capitale représente le sommet du vertical de travers. Enfin, je veux parler évidemment de la zélée mais déplumée tour Eiffel érigée en mémoire de la tranchante année 1789. Un monument de bonne ferraille et de mauvais esprit. Dans les rues de Paname, les bouches de métro ont mauvaise haleine avec leurs gueules ouvertes à tous les matins de la déprime. La Seine, quant à elle, pute ses égouts et vomit ses idées noires autant sur la rive gauche que sur la rive droite. Chez elle, la grisaille est universelle. Et puis, ces quais sont fréquentés par tous les pigeons de passage, c'est-à-dire les touristes idiots venus de l'autre bout du monde pour faire glisser leurs semelles sur les déjections de nos cabots inciviques. Les boulevards de Lutèce débordent d'impolitesses couvertes de parfums artificiels. La saleté parisienne se vêt à la mode. Sous le vernis de la civilité et le raffinement des apparences se cachent des âmes en sabots qui parlent de gros sous et d'autres futilités avec de bien vulgaires manières. Bref, ces trottoirs ne sont que des cloaques pleins de draps qui se croient à l'opéra. Ces rongeurs des beaux quartiers veulent chanter leurs salades en vogue au reste de notre pays, imposer leurs faux cols et faire entendre leurs airs de Pigalle jusqu'à faire taire les cigales de Marseille. Mais, Dieu merci, en province, nul pecno sensé ne croit à leur sornette guindée. La pyramide du Louvre est un chapeau pointu qui fit turlututu à l'histoire. Vrai pied de nez aux conventions nationales, elle fait le clown dans son cirque sévère. Avec l'Arc de Triomphe, c'est le pompon. Ce haut de forme plein de prétentions se prend pour le cœur d'une étoile. Sinistre héritage d'un régime régicide. Je voue cette baudruche de pierre aux flammes de mon royaliste mépris. La première cité des veaux français a décidément tous les défauts. Le Panthéon ne vaut pas un rond à mes yeux. C'est le temple pompeux des doctes menteurs, l'asile mortuaire des fous de la République, le tombeau des raclures de la gueuse, le toit hautain des athées hantés par les ténèbres. Même Hugo a les pieds trop grands pour entrer dans ce truc trop étriqué. Son orgueil dépasse notre siècle d'au moins 2 mètres. Enfin, qu'importe. Les âmes éclairées l'ont garé là où elles ont estimé que la place était bonne pour lui. Quelle mesquinerie! Décidément, la métropole a le chic pour réduire les géants à des moins que rien. Et vous osez nommer cette Babel de notre hexagone la ville lumière. Moi, je préfère l'appeler la ville en poulet.